Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Ninya. Manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasaritaak. Tabarang makaibati ti adal kadagiti dumdumngeg. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Ninya. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Papa, pangasim ko ma. Di na kami panawan kan ni mama. Napatagkakada kami kaninin niya nga anak ta, Jomar. Di na kami kumamat panawan. Pasensya kayon, Marisa. Ninya anak ko. Ngam nakapagdesisyon akon. Panawan kayon. Gaputan ni Gina itante ayatek. Pangasim ko ma, papa. Napatagkaunay kada kami. Kasano kami kan ni mama no pumanaw ka. Apay, di ka kadimasyan kada kami. Urayan niya pa iti pagbagayo ita. Didak malapdan iti kayat kong aramidan. Ibatanda kon, tayo na kon. Agur-uray ni Gina iti boarding house na. Papa! Apay, apanawan na kami! Adda kayo pa'y lagayam dito'y salas, mama. Saan kayo kadipay amaturog? Saan pa niya iha? Umuna kalatan amapan maturog. Kaya't ko pa'y tagtugtugaw dito eh. Amok ti makagapo. No apay analiday kayo, mama. Maawatak tirik nayo. Ngam saan arumbang nga agladingit kayo iti husto. Bye-bye anyon ni papa. Sana bali. Adak dito eh. Ipatpatag kayo, mama. Nagsakit lang kami na panunutan anak ko. Naglakalaang ti panang panaw ni Jomar kadata. Ala, di yun panunutan dayta, mama. Intay kat maturugan. Sige lang. Mapanak tulatan maturog inton madamdama. Sigagit di ti mapan maturog. Masapa ka pa'y ama panag-eskwela inton bigat. Ninya anak ko. Wen, mama. Ngamapan kayon to kuman iti siledyo. Amangan no makaala kayo iti sakit yo. No kanayon ti panagpuyat yo. Malday ka manen, Ninya, friend. Apay ka di. Malagip ko lang amin tinapasamak iti pamilyami, Daniel. Nangro na ti panang panawan kada kami ni papa. Namimpinsan a pinanawan na kami. Awan patagmikan ko na. Agsangit ka manen, Ninya. Masyanak lakat nga rudkan ka. Pasensya kan, Daniel. Awan lang amin ti pangiyap ka sakit amarkriknak. Ni mama, kanayon analiday. Mabaybayan na pa yan ti bagina. Maawatak ti marikrik nam, friend. Ngamsan arumbang aday to'y abanag. Ti pagkadadaalan ti panagadal mo. Patib karam tirik nam. Kan kang runaan na. Kanayon mo nga andingayan ni mamam. Talaga kasta ti raramidak, friend. Gapot na masya naklaunay kan ni mama. Naimbagman ta nakapasyar kayo diti balay, Lolo Amado. Wen, Ninya, apok. Gaputa kayat kayo mata makita iti hinam. Kayat kayo ako mustain. Huwag gayam. Sa dino ti ayan ti inam. Adday ti siled na, Lolo. Danunan nyo latan ijay. Di na ngamin kayat ti rumwar. Kanayon nga agsangit. Kan nagbasit ti ipapaunag na amakan, tunggal panangan. Anya? Ay, kaasimot nga ron ti inam no kasta.
Amok, marigatan ang mga awat iti inaramid kada kayo ti amam. Ay, awanan ba intumad ngamin da di alalaki? Baginalaang ti pinampanunot na. Masyanak unay kan ni mama, lolo. Oray ka na yun nga andingayak. Kasla di nalat ta maiwaksi tinapasamak iti pamilyami. Nainbag ta na sabat ka dito'y palingke, ninya kaanakan. Kumusta kayon iti inam? Kastoy, auntie. Malmalday kami gapu iti naramid ni papa. Ay, unay mat ngami ng tikabsat ko. Tilakat nagpampanunutan. Wen gayam, umayak to iti balayo. Kayat ko ang makasarita ti inam. Madamdamag ko ngamin ti aramidan na iti bagina. Wen nga rod, auntie. Kanayon nga agsangit. Kanayon nga agpupok iti siled na. Ala, bayam. Umayak to iti balayo. Adtoy. Alam na ito'y basit ang groceries. Naimbag lang nga adda abas toyo kan ninanang mo. Agyaman ako unay, auntie. Saan nga minin asumsumrak ija opisina ni mama? Iso nga awanan pangalaan mi. Ultimo pagpalengke mi. Mama, umay kayon. Mangantayon. Nakaluto akon. Amuyo? Paborito yu tinlutok. Tortang talong. Pasensya kan anak mo. Ngamjak kayat timakan. Bye-bye anak lata kumahan. Mama, pangaasim. Mangan ka kumamat. Manun nga aldaw akas ta ti aramidan nyo. Diyak kayat nga dadang ka sa mapasamak kada kayo. Isa, please. Di yu kumamat bye-bye antibagyo. Hawanan serbiti biyag ko ninya. Kayat kunti matay. Please, mama. Di ka kumamat agsawi ti kasta. Kasano aglangan no mapukaw ka. Apay, sa anak ka din anapatag kada kayo? Nalpas ka din nanangal daw, ninya. Wen Daniel, umay ka. Agtugaw tapay lang dito'y sirok ti kayo. Nakalidliday ka manan, friend. Kanayon kalata nakasta. Kanayon anao nagtipampanunutam. Apay, malmalday ka dilata ni Auntie Marisa aging gaita. Husto ka, Daniel. Katday talaunay ti pagparparikotak. Amum ka di asaan pa yan ang makapangpangan ni mama. Madanaganat. Amangan no makaala iti sakit na gapo iti nalabas apa nagladladingit na. Kasimat nga rod ni mamam no kasta. Ngam ano samlatangan di ngayon ti inam. Barang makailiw-liwag tumatlaang. Mama, pangaasiyo ko ma. Mangan kayon. Madandanagan akunay gapo iti kastangar aramiden nyo. Patib ka rin nyo kumamat atirik na kayo. Diyak kayat timangan. Kayat kunti matay. Awanan serbiti amin kanyak. Narakrakan anaming pinsan ti pamilya tayo. Maawatak tirik na yo, mama. Ang pangaasim ko ma. Saan ko maati napasamak iti pamilya tayo ti makagapo. Tapno baybay amatan ti bagim. Mangan kakit di. Tapno saan ka ngagsakit. Ala, panawan na kun dito eh. Di na kun panunutan pa eh. Lolo Amado, madandanagan ka talaga kan ni mama. Di na kayat timangan. Awan ganas nan ngagbibiyag, gapay tinapasamak iti pamilyami. Anya, saan arumbang tikas diyang araramidan na iti bagina? Saan arumbang apapasan na ti bagina? Apay, tila ka din amam tinapatagkan kwa na.
Anya ngay ti rumbang nga aramida, lolo? Ala, bayam apok. Kasaritak to tinam. Saan arumbang tikas diya nga aramiden na? Sige man nga ruwad, lolo. Barang da kayo tinanggan na. Talaga amadandanagan para kan ni mama. Auntie Elma, madandanagan para kan ni mama. Nakaalan iti nakaro asakit na. Gapo iti panang papapas na iti bagina. Ay, huwag nga, Rod. Kat ita, adan diti ospital. Ay, jakmat kayat nga dadakas na mapasamak iti kabsat ko. Auntie, Una yan tinagbambanagan ti kabsat ko. Nakaala iti sakit na. Gapo iti nakaro a depresyon. Nagbalin pa yan na komplikado. auntie. Ninya kaanakan. Patid karam ti riknam. Mama, apa ngayon tulog mo kasto'y tinapasamang kan ka? Mama! Apaya pinanawan nakmatan! Auntie! Awanan ni Mama! Pinanawan na kon! Anya. Apay, Mama! Saan nagkadian na patagkan ka? Apay ngayon tulog mo akas to tinapasamang kan ka? Apay! Makipaglading itak iti ipupusay ni Auntie Marisa, friend. Ang yaman ak, Daniel. Nagsakit ti ipupusay ti inak. Kasladyak kabailan nga aklunan. Maawatak ti marikriknam ninya. Nang masapol a patib karam tinakam mo. Masapol nga aklunam ti kinapudno. Anatayin ti inam. Ang yaman ak. Gaputanda kayo akanayon ang mga andi ngay kanyak. Sabay lang kuma. Tama iliw-liwag kung tumat lang ti kasto ang nagbanagan ti nakakaasi nga inak. Nasakit para kanyak ti pupusayan ni Mama. Mama! Apay kasto ti nagbanagan ti amin. Apay masapula dumano ni ti kastoy a sitwasyon. Anda ko na anak ko. Pakawanan na ko ma. No italang agparangak. Papa, apay nga ita kayo lang agparang. Natayan ni Mama. Awanan tinagakaasi nga inak. Pakawanan na ko ma anak ko. Amo nga do tinagkurangak kada kayo nga gina. Kang runaan kan ka. Sapay na ko ma. Tama pakawanak. Naulpit kayo, Papa. Bagiyo lang damuyo pinanunot. Kaya't kayo aguraan tong palbiag ko. Ngamsagbay apimusay day di Mama. Kinidaw na asaan kayo agurguraan. Kuna na nga orayan niya pa iti mapaspasamak. Kat na kayon tulat ti amak. Pakawanan na ka na. Nakaamiris akon. Ngam naladahon ti amin. Gaputawan mo't gaya man ti inam. Iso ang pakawanan na kuma, anak. May kanapawag. Agawid tayon. Datayo lang ang kadapapam tinabati dito Campo Santo. Mabit lang ang lolo. Kaya't ko pa'y nga ipapasabantayan ti tanam. Dahi ti Mama. Wala anak.
Dito'y tayo pailang. Kat uray inal daw tang umay dito'y. Tapno sarong kaharan tatitanem ni mamam. Aramidan ta. Papa! Anak, ikarit, agbalbaliw akon. Kat ipamaysak ti imatang kuken ka, anak. Ala, di ka agsinangit dito eh. Makapailuyos kayo matadwa. Ket Jomar Barok, tungpalam ti karim. Agbalbaliw kan, para iti masakbayan nin inya nga anak mo. Wan tatang, ikarit. Tinungpal ti amak ti Karina asulnitan na dagiti amin ang nagkurangan na, Mr. Lonely. Pinagadal na aging ga nakalpasak. Ngem naragragsakak kumapay, no si bibiyag payla kumaday di mama. To'y pagayam mo, Ninya. Ninya pagayam ko, agyaman nakiting ka pa ng ibinglay, iti daytoy apakasaritaam. Makipaglading itak, iti ipupusay ti inam. Kat anya nga rod, nalabit ang nagpatinggala dita, tibiyag na. Nasakit man, ngem kasta talaga, tibiyag tayo, apinaraswa ti Diyos. At da pagpatinggaan tibiyag, titunggal maysa. Ket nasayat met, taimpakita ti amam, tinapudno, apanagbalbaliw na, ket di nakabinaybayan. Agingga, anakalpas ka, iti panagadal mo. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Ninya. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kaniti matireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.